Angikho. Uyaphi? Aye, hey, wayungilethela imessage ekhaya ngoba ikhona i-internet. Mina ivisit angiyiceli ngedala. I don't ever need to connect and don't call me, I will reject. Well, send a text if it's important. Man, people drain my social badge. Girl, don't check after 4 years, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngizokucheck after 4 years. Mina-ke ngiphola alone every time, uzongithola at home ngibhizi ngiyishisa, ngizithola ngesitoni and angilali, nge-explora uChrome. Bathi ucashe ngathi ukwiloni wena, mhla wafa sobona ngama-bones. Aningiyekeni, ngikwi-comfort zone, ubaby nobesti bahlulwa ifoni and noma ngihappy kanjani, ma ungifonela iyashintsha kwathoni. Angisabathenda abangani ngoba bangenza isilima. Ngibabona kuney'tori kanti bengithi abantu abafani, kodwa-ke skila abayimina ngibathola ngiziphothi. Inkinga ngifuna onjengami kodwa kumbhedo nophila ngenkonzo. Ngisola abantu, angibathandi, bayinkinga amaxoki. Kuyodlala amahathi, mawuningwa ngabona uyakhala, banginaki, uyasiza babongi. Inhlanhla nazwana waqini ngakuzona futhi kasizwani. Mangiringa abadonsi ucabanga kufani, mangininga abaqondi kukhwini ozongi-check-a. Angikho kwi-chess, ubona ngingedwa ngizibiza ngenkosi. Wayungilethela imessage ekhaya ngoba ikhona i-internet. Mina ivisit angiyiceli ngedala. I don't ever need to connect and don't call me, I will reject. Well, send a text if it's important. Man, people drain my social badge. Girl, don't check after 4 years, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngizokucheck after 4 years. Ubuye ungithole kwi-forest ngibaleka isicefe sama-extrovert. I'm mad kuthi angiphathi i-bayonet, ngenxe everyone who's trying to connect is sad if they're invading your space, but if you need people, you should call them. Ankeni ngiyoze ngibhale nepoem ngichaza lento futhi ngayisonet. Uzungalinga uvakashela i-introvert for peaceful love, vakashela i-introvert. Don't holler me, I'm ignorant and chat, ngizoziqalazela info. Girl, ungezi, sobonana after 4 years. Angidethi, akuthandaneki, I have no match, angizingeni. Staying with yourself isn't bad, it sound not that I hate the okay fine. Mangiqeda ukuvuka ebuthongweni uze ungangibangela isidina, ungande emlonyeni, wangilamela ngiphuthe ekhoneni, wangikhulumisa uyimpukane emdokweni. Angihlanganyeli kuyi-audience, ungangibizi i-hater we-world introvert. Asikhisi, ngizohlala ngedwa kwewafena, abalingi bayangivala phela, ngiyophena ngidingi. Hey, wayungilethela imessage ekhaya ngoba ikhona i-internet. Mina ivisit angiyiceli ngedala. I don't ever need to connect and don't call me, I will reject. Well, send a text if it's important. Man, people drain my social badge. Girl, don't check after 4 years, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngayivakashela i-introvert, usungalinga uvakashele i-introvert. Ngizokucheck after 4 years.